Суворовы номыл училищӕйы 230 ахуыргӕнинаджы ныффыстой фыстӕджытӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн, мобилизацигонд хӕстонтӕн ӕмӕ госпитӕлты кӕй дзӕбӕх кӕнынц, уыдонӕн. Мадзал ацыд лӕгдзинады урокы фӕлгӕты. Фӕсивӕды арфӕты хсӕн ӕнӕниздзинад ӕмӕ сыгъдӕг арвы бын цард. Сӕ зӕрдӕ сын загъта сӕ бинонтӕм тагъддӕр ӕрыздӕхын. Ахуырадон уагдонмӕ уазӕгуат ӕрбацыд ӕрӕджы Украинӕйӕ чи ӕрыздӕхт, ахӕм ӕфсӕддон. Афтӕ спецоперацийы тыххӕй фехъуыстой сӕрмагондӕй дзы архайӕгӕй. Фӕсивӕдмӕ бирӕ фӕрстытӕ уыд. Уымӕй уӕлдай Суворовы номыл училищӕйы номӕй ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн арвыстой квадрокоптер. Я считаю, то, что это очень важно, так как такими теплыми словами мы помогаем военнослужащим, которые сейчас на фронте или которые пришли с фронта и хотят как-то отойти от этой ситуации. Письма эти согревают наших солдат, те, которые выполняют боевую задачу, согревают души солдат, которые сейчас находятся в госпиталях, они им помогают выздоравливать.